Chcę głosić Twą wielkość, Boże mój i Królu, i błogosławić imię Twe zawsze i na wieki. Każdego dnia będę Ciebie błogosławił i na wieki wysławiał Twe imię. Wielki jesteś, Panie, i bardzo godny chwały, a wielkość Twoja niezgłębiona. Jesteś łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Jesteś dobry dla wszystkich i Twoje miłosierdzie ogarnia wszystkie Twe dzieła. Bądź uwielbiony, Panie.